Y bark wʋsgo yãmb sẽn be yam paal televizion wã gesg zug wakat kãngã wã tɩ yaa sõsg ninga sẽn yaa rasem a yopoe wã pʋgẽ ret sẽn na n sɩng ne tẽne n tall n tãag arzũm Alagi Zɩɩda Bʋaka Sɩd-naab sẽn kõ tõnd yel-bũndi ne tagsgã pʋgẽ la d na n kẽ n dɩk n taas yãmb rẽ n so tɩ d na n sɩnga ne yãmb tẽne wã sẽn yɩ fevrier wã kiugu rasem 14. Alagi Zɩɩda Bʋaka Sɩd-naab yel-bũndã ne tagsgã ad yaa Yakuba Zakob Bari n na n dɩka n taasdo b wĩnga yel-bũndã pʋga tɩ ra-kãaglem a kẽeda maasg wa kuri la ra-kãaglem sã n na n lʋɩ yaa tʋʋle wa yãka b leb n paasa tõnd tagsgã pʋgẽ reeg tẽne wã raarã n wĩneg tɩ yɛla tãab n be n pa tar tẽng-n-biilem sebr ye yaa nonglem yalemdo n leb n paas ne naongo. Yaa sɩda wĩnigame tɩ yaa sãnfã bʋgẽ zã tʋʋmda rũndã rũndã écho sãnfã écho wã n pak kolonga tɩ tõnd paame n na n kẽ n paam Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba tɩ b kõ tagsg la yel-bũndi la rũndã yibeoogã Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naab yel-bũndã yeta tõndo tɩ ra-kãalem kẽenda wa kuri n kẽ fo la a sã n na n yi a wudgda wa yãka n loog n bas fo. Rẽnd gom-kãngã tẽegda tõnd arzɛk sẽn kẽed ninsaala to-to. Arzɛka yɩlla fo yik yibeoogẽ wa mik tɩ fo yaa arzɛk soaba yaa toogo naoor wɩsgo la d sẽn mi arzɛk yaa baoobo yaa fo yiki n sãd n tar beoolse n tar tʋʋm bõonego n tar woto maanego la f tar wẽnd bõosgo la f tar teebo tɩ zaabr sã n ta fo n geele f sẽn paame n yãk n bẽgne la f leb n le baoodẽ tɩ n tar bilf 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 tɩ tar tobre tɩ tʋʋmda yãngdẽ tɩ fo me yõoda paasdẽ tɩ b wa yet tɩ a d yãa zagl sẽn sɩng ka bilfu la sã n sɩda a boutique bila taabl bila sẽn da rek ka wã yẽ la sẽn lebg boutique kẽeng woto tɩ lg n lebg supermarché tɩ lg n lebg rakãa midg madge. Rẽnd d yãtame tɩ a kẽnda bilf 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 bilfu n watẽ nina yaa sams la a sɩng wẽebo tɩ rũndã rũndã wã a tõe n wa koosa mui tonse bɩ kaman tonse nina a leb n yaa wa m yeela bilf bilf bala la sɩngda yaa tʋʋm ning fãa naoor wɩsgo ligda waangõ a pa yikdba tɩ fo ta n kõ tʋʋmda rũndã tɩ beoogo fo yaa milliardaire ayo yaa bilf bilfo fo m paamdẽ tɩ tar tobre tar paangõ tɩ tar taoor kẽnde tɩ fo m tar pãng nidgri tɩ yaa sõma la rẽ yaa waanga rẽnda wata wa kur sẽn kẽnd to-to n digd bãkẽ wã kur pa yãgd ye la kur tata bãkẽ yãmb sã n nidg pãng ne baoobã y paamda lame bilf bilfo la ra yĩm ye tɩ nang ning yãmb sẽn maan tɩ ligda kẽ wã ad ligda yiibã pa baood nan kãng dɛ ligda sã n wa na n looga yigda wa yãk sẽn wudgd to-to wã a yita ne vitesse yaa rẽ la yãmb nii n wʋme t'a zagda tara ligda la a lʋyem a luiisã meng tõeme n pa yɩɩg rasem pistã pʋgẽ bɩ tõe n pa ta botoone t'a sẽn dɩk yʋʋm sẽn ta piiga bɩ yʋʋm 60 n tʋm n paam bũmb ninga a fãa gill wa salg n loog wotone. Rẽnd ligd wudg n loogã bal yẽ mosã wa lebga a zãabẽ wã a zãabã sã n pa tũ sore la le ligda bao n paama yẽ yaa sora to ligda bãng n zã wã yẽ me yaa sora to fo sã n yẽneg f yõorã n paama n pa na n puk f nifrã n zã fo wat n yikame puk nifrã n mik t'a loogem bale fo na n dɩka lame n kẽes zĩig ninga a sẽn pa tõe n yãnes ne fo t'a kell n tar fʋsgre n sãagd neda tɩ nugẽ tɩ yaa la gɩsɩ naab rãmb nii yetɩ ligd yaa sãana a gãe ne a zagl dũndã yik n tɩ gãad ne a zagl beoogo bɩ neb ninsi sẽn be b nangã pʋgẽ la b teebã pʋgẽ n baood arzɛkã Wẽnnaam sã n lok yẽsa bɩ kell n bõos Wẽnde t'a sõng y ne zãabã yam t'a ra wa yiki wa yãk n wudgi n bas yã tɩ a wata ne yɛl wɩsgo ãdem-biig vɩɩmã pʋgẽ. Ala gi leb n kẽnga taoor n tʋg n kõ tõnd tagsg n yetɩ yɛla tãab n be beene n pa ta tẽng n biilem sebre yaa nonglem yaa d sẽn boonda sab tɩ. Yel-beed maandbã wa yalemda maanego, yalem tʋʋma la paase nango yɛla a tãabã pa tar tẽng n biilem sebre tɩ b yet tɩ yaa tẽn-kãngã la nonglmã be rẽnd sã n pa tẽn-kãng neda pa nong neda bɩ nonglmã bee ka ayo bãmba pa tar tẽng n biilem sebre. Nasaar dãmb kʋʋ koɛɛg n yet l'amour est aveugle, a tɩ nonglem yaa zoanga a pa tũusde yaa rẽ n so tɩ yãmb na n zĩnda ka n wa tog n yã tɩ yãmb biiga tog n yã hal ãn tɩɩ biiga n yet tɩ yaa yẽ la a nonga bɩ yãmb tiriki biiga wa n yã yãmb biig ka n yet yẽ la a nonga n dat n furi hal tɩ sɩd yaa yõorã kõbgo nonglmã pa tar toadg ye. Rẽ n kɩt tɩ sa-mogemba tõe n ni wa paam moosã n furi tɩ yaa woto tɩ pa tar toadg ye. Rẽ n kɩt tɩ yãmb ning yã ned a yʋʋmã yɩɩda yawa pag t'a yʋʋmã yɩɩd rawa tɩ b wa yet b nonga taaba. Rẽnd pa tar toadga yʋʋm pʋgẽ, a pa tar toadga tẽng ne a to pʋga, a pa tar toadga yetɩ ka la nonglem be tɩ nonglem ka ka ayo nonglem yaa sans frontière yẽ yaa pipi yiib n saba. Ba yʋʋmã n yɩɩda. Ba yʋʋmã n yɩɩda yiib n saba. Tɩ mato. Rẽ fãa fura ka tɩ tõnd yã a nan pa yã be. Am nan pa yã yã. Aya la kõ yɩ mam noore wẽn tõog gesg bala a na wa n tɩ seg sã n vɩɩsma yɩɩdg mam mengã fuddem. Am nan pa yã. Mam yeela fo tɩ rẽ fãa beeme yaa nonglmã bee zamaanã pʋga dũni wã pʋgã kas n ka yɩ bon mer bʋʋse basam tɩ m goma sɩd naab goama tɩ fo rat n kẽesa maam weoogo ala gɩ sɩd naab wĩnga kaane tɩ yalem tʋʋm pa tar toadg ye yetɩ yaa tẽn-kãngã bal dãmba la yalms bãmb n tõe n tʋm tɩ pa zemse ayo fo sẽn ta n tẽng ning fãa fo tõe n yãam bala tɩ nina me tolg yaa wa bĩn-dalle n be beene a sã n na n tʋme a na minga yaa bẽer sẽn pa ka y tʋʋma tʋʋmdame tɩ fo sok n ges yaa ned sẽn tar zugl sẽn tʋʋm woto bɩ y yãtb lame na namsẽ nina nii wa tʋm tɩ fo mengã ne fẽn zĩ n pa naab n pa pẽ naamã bɩ fo sok n ges yaa bõe naab la sẽn tʋm yalem tʋʋm kãngã yaa yɛɛ ne naaba n yaa pe-baal woto mi tɩ yã wã pa zemse a ne naam la tẽns waooga sẽn pʋs n pa Burkina ka yẽna la sẽn dat wilgi tɩ pa tar toadg ye. Y kẽnga Amérike y na yã nin-kãe buudu, y kẽnga Afrique du Sud y na yã, y leb Fãrãnsẽ y na yã tẽng ka be sẽn pa tar neb sẽn tʋmd yalem tʋʋm ye. Ra-kãarã n be beene nin yi sã poada tʋm yalem tʋʋma yãmb sok n gese yaa ligdã n kɩta lebg woto bɩ yaa bõe maan tɩ yaa wotone y na n leb n yaa bãngdba tɩ yãmb yetɩ bãmba zutã sẽn kʋɩ ne bãng ninga b pa tõe n tʋm yalem tʋʋm kãnga ye tɩ b wa ya tɩ yaa bãmba n sãa bal fara y gaa fara n deglg y na n leb n tʋg n yãame tɩ nin-valemse wa tõnd taaba pa tõe n lui wã wamde la b sã n yiike b na lamsã bãmb n togd n taa n kell n kãas moodã fãa gill n yõog n ning bugmã la bao zĩig zĩig gɛt tɩ m yalem tʋʋma n deglg. Rẽnd yalem tʋʋma a pa tar toadg ye tɩ b yetɩ a bõn tẽng rãmba bãmba pa tar ned sẽn tõe n tʋm tʋʋm beede ayo tẽn-kãng ka be zĩig ninga yam dãmba sẽn bee wã nin-sõmsã sẽn bee wã nin-tɩrsã sẽn bee wã yalemsã me beebe n tʋmd b yalem tʋʋma yaa Wẽnnaam maand gũudum ne rẽnda la d ra sãmbe tɩ yaa tẽn-kãngã bad dãmba n tʋmd sẽn pa zemsde tẽng ka be sẽn pa tare yel-kãnge nangme pa tar toadg ye tɩ yaa tẽn-kãngã rãmba la nang rãmba ayo pa tõe n wa yãk n yet tɩ yaa Burkina bala la nangã be nang sã n bee Burkina ka a bee Mali, a bee Niger, a bee Côte d'Ivoire, a bee yɛɛne Brésil, a bee tẽnsã fãa gill yãmb sẽn yã wã pʋgẽ bala tẽng ka be n pa tar nangsã be. Rẽnd nangã pa tarã nug pa tat n poorẽ wã a pa sɩng ka ye pa kame la a tɛk ye yaa bũmb sẽn gãneg todse yãmb sã n wa ta n yã tẽng ye tɩ tẽn-kãngã rãmbã fãa yaa ra-kãarãmb yen ye sɩngame tɩ bõe rẽ pa tol n tõe n zĩnd zĩig baa yembre be rẽndame tɩ nang rãmb me zĩnd yaa nang rãmbã meng sẽn daar n bee wã la b yeta zagd dãmb yaa ra-kãa rãmba. Nan sab sãn da ka be, ra-kãagã da pa na n zĩndi bala b yiibã tooda taaba n pʋg taaba. Aywa, ala gi sã n kõ tõnd tags kãngã sẽn wilgd tõndo tɩ yɛla a tãabã pa tar todse ra tɩ d nonglem pa tar toadg ye, yalem tʋʋm ka toadg ye, nang pa tar toadg ye. Ad yaa wẽndmã savon eko. La sã n yɩ ne Talaatã sẽn yɩ febre kiuudã sẽn 15 daarã, Alaji Zida Boubacar Naabe kõ tõnd yel-bũndã n yetẽ tɩ bũmb ninga sẽn gʋls ninsaal sũurẽ wã, ninsaal nuga pa tõe n yẽesa ye. La yaa Yakuba Zakob Bari n na n wɛgsa tɩ d wʋma vẽenem la b na n kell n kẽ tagsgã pʋgẽ sẽn kõ tõnd Talaata raarã n wɛgs yẽme tɩ d paama vẽenem. Aywa, beneere tɩ savon eko sã fãa ning sẽn manegda zagsã. A safan sõngde. A yɩlga zagsã tɩ rũndã Ya vẽnega. Sãn yaa merem wã fũubã yaa poẽ wã. Ayi. Yaa eko. Fo sã eko wã sã n ta n kẽ zakẽ bala, zakãngã reg zoet n bao zĩiga. Ao. Lebgda poe. Rẽnd eko wã yɩ kʋlem-bil n pak rignoorã tɩ d paam Alagi Zida Boubacar Sɩd naab yel-bũnda rũndã yibeoogã sẽn yet tõnd tɩ bõe, bũmb ning sẽn gʋls ninsaal sũurẽ wã, ninsaal nug pa tõe n yẽesa ye. Rẽnd gomda wa koɛ woto yolg n fo mo sã yeelame tɩ pʋgsal biiga yolg n fo yo. Rẽnd bũmb ning sẽn gʋls ninsaal sũurẽ wã rat ye tɩ fo sẽn maan ãnia fo sũurẽ wã tɩ fo na n maana bũmb ninga fo sã n yiki pa neb sẽn na n tek n yãs ne nus yaa hay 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 n tõe tɩ fo yãnes n pa pids n be fo sũurẽ wã. Rẽ yaa fo menga sẽn na n maan ania la rẽnda sã n tɩ mik tɩ yaa Wẽnnaam sẽn gʋlsa saba fo sũurẽ wã, yẽ mosã yaa zãng-zãnga, rẽnda yẽ paam pidsgu bale Wẽndaabã n paam pidsgu. A pa tʋm ned me t'a maan bũmbu tɩ pa pida sũurẽ wã nande. A sũurẽ wã la bũmba yagenda n gʋls beene. Fo sã n yik yibeoogã, fo na n tʋ maana woto la f maan woto tɩ yaa neema tɩ fo yiki n tog n tʋm tʋʋm kãngã. Fo sã n wa yik n na n tog n maan neerã me, bɩ fo sẽn yood f sũurẽ wã na n tɩ tʋma sabã, ned pa tõe n tek n gɩdg fo tɩ fo pa maan ne saba ye. Bale yaa sẽn be fo sũurẽ daabo. A sã n tɩ yaa nonglem wɛɛngẽ, yaa boto. Fo sẽn yaa pag ning n datã, fo sẽn tar kẽndã wa tɩ yaa pʋg-kãng taoore la fo na n tɩ yãnes n zẽk f koɛɛgã n taase n pʋg n maan f na-maanegã tɩ f raabã paam pidsgu. A leb n tʋg n yaa tʋʋmd wɛɛngẽ tɩ yaa tʋʋm kãng la fo rat n tʋme fo sẽn yika, fo mi fo sẽn na maan bũmb ninga la kẽn ninsi la b neb nins fo sẽn na tiki n na yɩl n tɩ fo tʋʋmdã paame n pid wakat kãnga. Rẽnd bũmb ning sẽn gʋls fo sũurẽ wã pa yɩnga la b na n tɩ yẽesa ne nug ye. N dɩk nugã n sɩɩs fo yãoogã yetɩ ay, yãk yã wã f sũurẽ. Pa ne nug la b tall n gʋls wa, yaa bũmb sẽn gʋlse fo sũ-wãrã meng pʋga, a bee be, a bee fo yamẽ wã. Ala yɩ leb n tog n paasa tõnd dũnda yibeoogã n yetɩ na kẽnd a yiibu, zʋgd a yiibu pa tõe, neb a yiib pa tõe n yɩ zʋg yãng rãmb ye. Neb a yiibu yaa zʋgd a yiib bala. La yãmb sã n wa yã neb a yiibu sẽn vɩɩm ne taab vʋɩ noog n wogle, bãng tɩ b yiibã sʋka nin-sõng n be be. A sɩda. Ala yɩ tẽega tõnd kaane tɩ yãmb sã n wa yã tɩ nebã vʋɩ ne taab n woogd ne taaba, ra sãmb tɩ zu-loɛɛga pa be beene. Ra sãmb tɩ yaa b sẽn ning yetɩ sẽn wõnd taab n tũud taabã. Õ-õ, wakat ninga b zʋgda tõeme n pa yembre. Sɩd me neb a yiib paam tɩ b fãa zʋgda yembre yaa toogo. Ned fãa tara a manesem, ned fãa tara a yamle yɛla, ned fãa tara a sẽn nongẽ, ned fãa tara a sẽn pa nongẽ, ned fãa tara a sẽn zote, ned fãa tara a sẽn gũusdi. Ned fãa sẽn be be wã n tara f zʋgdo. La fo zʋgdã ne fo sẽn zĩ ne a saba zʋgdã, yãmb na n maana wãn tɩ zemsg tõog zĩndi? Tɩ yɩng ned ra wʋme tɩ gomd n be yãmb ne taabã sʋka tɩ no-yaasg ra zĩndi wakat kãnga yãmb sã n wa yã tɩ b zĩime tɩ yaa bʋka y sãn kẽ b sʋka y na n yãame tɩ nin-sõng n be be. Nin-sõngã yaa ãnda? Nin-sõngã yaa ned ninga sẽn wõbda n fola saba, yaa bas tɩ loogã saba, yaa sugrã saba, yaa ned ninga sẽn vẽeg ne manegrã kãag n pĩ wã saba, yaa sẽn kẽeda yʋng n sẽte n na yɩl n tɩ sak tabr la tibr yibeoogã. Kɩtame rũndã tõe n yaa poko n yaa sugr saba, beoogo tõe n yaa raoogo n yaa sugr saba. La sã n tʋ mikame tɩ ned fãa tara yel-kãyã a zogdẽ, y wat n yãame tɩ sõmblmã a yita wɩsgo. La naoor wɩsgo y yãta n ba tɩ ned a yen be beene tɩ yẽ sugrã yɩɩdame tɩ gãndaoogã to be be. Sã n pa ra wala gãndaoog n yikd n pʋɩsdẽ n gomd n pãrda n wilg tɩ yẽ n so zaka tɩ pagã kell n sʋʋra meng n sĩnda n dĩ fãa gilli n yet tɩ yẽ yaa pʋg-sõng n bogsa tɩ ra wa tãsd n la a zabd n tɩ pagã sĩnda n dee fãa n lebg amortisseur bedre tɩ sigda zug t'a kokdẽ n dẽgendẽ tɩ ra wa yi n pãesdẽ mam zakẽ wã woto pa maan dɛ mik Wẽnnaam kõ-a la pʋg-sõngo t'a paam dẽnda. Yãmb sã n leb n wa tog n ges tɩ yaa ra wã la nin-bogsgo, yãtame tɩ pagã pʋrda n tãsdẽ tɩ ra wa rĩidẽ n sĩnda n pa rat tɩ ned wʋm ye tɩ be tɩ yaa ra folle yaa bõe ra wa n bas tɩ pagã yerdã woto yaa yãnda la a sẽn pa rata la a sẽn bʋgla mengã n sĩnd n bas pagã t'a wesda tɩ yẽ zĩ sĩnda. Yãmb sã n wa tɩ yã t'a yiibã yaa tãe daare, bãngẽ tɩ mikame tɩ b yiibã sʋka nin-sõng ka be, nin-bʋgsg ka be, fãa lebg wa baas mosã ra wa yi n wʋʋnd ka tɩ pagã wesd ka tɩ b fãa lagem taab tɩ yaa zoẽ lebga yags zoe n kẽ n paase ned baa yembr sẽn tõe n kɩrga koom bilfã rã toaagẽ wã tɩ b yet tɩ nin-sõng n be zak-kãngã pʋgẽ ka be. Ãn pa rẽ, yãmb pa na n yĩa rao ne paga tɩ b zĩnd yʋʋm 60, yʋʋm 50 ne taaba, yʋʋm 40, yʋʋm 50, tɩ no-keend pa kẽ soke sã n wa na n pɩʋ bala, mikdame tɩ sugr sab n be soka n dĩ bala tɩ yolse tɩ looge. Wẽnnaam maand d fãa gill sugr dãmba tɩ d yɩ nin-sõma zagsã pʋga n tõog n zã zagsã tɩ sã n pa rẽ yaa yãmb sẽn ne wã bala, yaa yadbrã pivot na maa tẽngã yĩnga. Aywa, yeelame tɩ yaa eko sãn fãnda pʋg rʋmda sãn fãnda pʋg neebã sãn fãnda zakã manegr sãn fãnda n sõng tõndo tɩ d paam yõ yibeoogã. D sã n kẽng ne yãmb arba sẽn yɩ février kiuudã sẽn 15 Alaji Zida Boka sɩd naab sẽn paam sõngre ne savon eko b sẽn kõ tõnd yel-bũnda wĩnigame tɩ yam soab tagsgo sõa zɩt bãngre la b kõ tõnd tagsgã n paase n wingdẽ tɩ nin-wẽnsã b yaa wa marto re tɩ pointes nins sẽn yaa b tɩrsã bãmb la b tar kaab wakat fãa yaool n basd põend golem sãam la Yakuba Zakob Bari n na n wɛgsa fãa tɩ d paama vẽenem. Bɩ neere tɩ savon eko pak rignoorã yalengõ tɩ tõnd tõe n paam zĩ-kãng mosã n dɩk alagi tagsga la b yel-bũndi tɩ bala sã n yet tɩ savon eko neb nins fãa gill sẽn nong b yolemdã mi sãn fãnd sẽn tar valɛɛre sãn fãn-kãngã wã pa no-goom nasaar n boond tɩ publicité wã ayo sẽn data bɩ a tʋra n ges. Fo sã n da savon eko beoogo fo koamba fãa sã n ta boutique wã yaa eko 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 bala économie sdame ra tɩ tɩ yãmb ligdã pa sãamde a pa sat tao-tao a yũuga noomame a sota yolgemde a sã n neb na n fug puudmẽ yɩɩda goama savon eko tõnd fãa bɩ a pʋgẽ. Rẽnda la gɩ Zɩɩda Bʋaka sɩd naab rũndã yibeoogã yel-bũndã talla tõnd n tʋg n wĩnge tɩ nin-kẽem sõngo yam saba sẽn sãmbd sã wã zɩt bãngre yam sab sãmb sã wã zɩt bãngre. Gomdã yaa woto. Bala fo sã n yaa yam saba, fo gũusdame, fo kelgda goabga la f kelg rɩtgo, fo sẽn wat n na n yãk fo gomdã n tʋg n taas zĩig ninga, baa tɩ fo menga pa kɩs sɩd zãng fasɩ tɩ yaa boto, fo wʋmba la fo kelgra sẽn kõ fo yam ning tɩ fo tagsã, a kɩtame tɩ fo sẽn wat n tʋg n kõ gom ninga a neemã wã, a walgã, a sõmblmã yɩɩda zɩta ned sẽn pa tar minim bũmba pʋgẽ sẽn wat n na n tʋg n leoke gom-kãngã. D sã n dɩk makre wa laafɩ wã wɛɛngẽ, a logtor sã n zĩnd n gad fo yĩngã n ges n kelg fo goama ne fo bãagã sẽn sɩng to-to la a sẽn maand fo to-to wã, naoor wɩsgo b yetame tɩ b maan wãna tɩ b tɩ maan examen n bãng yaa bõe la bãagã taki wã. Rẽnda log to tõeme n pa tar hakɩk tɩ bãagã yaa woto ye, la a sẽn zoe n getã na kẽndrã sẽn yaa sabã, a sẽn yaa bãngã tʋʋmdã pʋgẽ wã, a tõe n yeelame tɩ a yã wã m sã n pa tudgi tõe n yɩ woto. A logtor sẽn yeel woto wã, ne ned sẽn na n pa logtor n pa tol n mi log toeem sẽn wa n ta zĩig pʋgẽ yãnes n tɛɛga sɛɛga yɩ tɩ yã wã yaa bã-kãngã la sẽn tara wã. Yãmb pa yã yẽ bãng t'a sẽn tus n kẽes yell ninga yɩɩda wala bãngda sẽn na n sãmbdã. Yã wã na sãmbdame la yẽ sãmb sã n são yã wã sẽn tar yãase yetɩ n kao bal vugr bal yetɩ yaa woto. Yãmb pa yã a buudã yãta la ãdem-biisã ne taaba rõ taab pʋgẽ. Yãmb yãtame tɩ yell ning wat waame tɩ nebã maag b yĩng n kelgd n baooda vɩʋʋgã, tɩ zɩta wa t'a zĩig pʋgẽ yetɩ ayɛ yaa zagl n maan wa, a menga pa tar kaseto, a pa mi sẽn sɩng to-to, yaa wa yɩk n lʋɩ tɩ n sok bala pasg yɛla n dʋʋ woto n bas yãmb ne comment on va faire nasaadãmb kɩbar. Rẽnd zĩ-kãngã a la gɩ tẽeda tõnd tɩ yam sab sãmbs a sã wã zɩt bãngre, zɩt bãngre maan gũusg ne zɩt bãngre, tɩ bale a sã n be zɩɩlem pʋgẽ a bãngrã na n yɩ toogo, bala yaa ned sẽn pa mi la. A la gɩ kẽngã taoore n tʋg n kõ tõnd tagsgo rũndã yibeoogã. B yeelame tɩ nin-wẽnsã b yaa wa magto, magto yaa põnt nins sẽn yaa b tɩrsã la a pãbd ha tɩ tʋg n lis bõra, tɩ põnt golemsã bas bãmba sɩ n get. Gomda tɛga vẽenega nin-wẽnsã, yãmb sã n yã nin-wẽngã a sã wa ta n na n kao bʋʋdo walla wilga yam tagsgo sẽn tar b bʋʋmã zugã be la yẽ tat bal n tar pĩm, a zagl ka bʋʋm ye, zagl ka bʋʋm ye, n tar bãmb lasem bala n sulg bãmba ne pãnga, tɩ sẽn yaool n yaa tʋʋm golemsã rãmba, tʋʋm wenda rãmba, a basa bãmb sɩ yaool yaa bãmb n da rat tɩ b pãb bãmba n tẽese tɩ bale bãmb la golemse pʋ-yagdb be be tɩ b rat tɩ b tẽ tɩrga, mina n fɩgs be be tɩ b rat tɩ tẽ tɩrga, tẽn-kãn wẽedb be be tɩ b rat tɩ b tẽ tɩrga, wagda be be tɩ b rat tɩ b tẽ tɩrga, yoaadb be be tɩ b rat tɩ b tẽ tɩrga, golemsã bugd waooga tɩ b bas bãmba n tʋg n ta nebã sẽn kis sɩda la pa rat sɩdã, b sã n gãd sɩda sã mosã tɩ b tar yẽ lasbo, tar yẽ lasbo, tẽ tɩrga saba n na yɩl n tɩ yẽ me wa golem tɩ fãa leba golemse. La yaa ãndame n lasd sɩda rãmba, yaa wẽnemã rãmba, yaa nin-wẽnsã, yaa yooda sẽn zoe n goalembã lebg magto rãmb mosã, bãmb n dat tɩ sẽn yab tɩrsã fãa lebg golemse. Rẽnd a la gɩ gomda tɛg nana, a tɛg vẽenega ned fãa gad n tʋ bʋgs tɩ d sã n paama la rũndã yibeoogã ad yaa wẽnd-maa sãn fãa ning d sẽn boond tɩ eko. D sã n kẽng ne yãmb la mus sẽn yɩ februar kiuudã sẽn 16. Ad Alagi Zɩɩda Boka sɩd naab sẽn kõ tõnd yel-bũnd ninga wã wilgame tɩ liuund ninga sẽn yãbda wʋsgã, a pa tõe n maan tʋk ye. La sã n yɩ ne tagsgã b sẽn kõ tõnd la Musa sẽn loogã, wilga tõnd tɩ yẽsgã la pipi zab tɩ kãsenga. La Yakuba Zakob baari n na n kõt vẽenem tɩ d paam n bãnge bũmb ning sẽn be tagsgã ne yel-bũndã pʋgẽ. Aywa, benere tɩ sẽn tũ ne sãnfã ning yʋʋr sẽn boond tɩ éco wã, d paamame tɩ rignoorã pake tɩ d na n sõs ne taaba. Savon éco yaa pʋg-rʋmda sãnfãnde la yẽnda. La rũndã la giisda waka sɩd naab yel-bũnda yeela tõndo tɩ liuul ninga sẽn yɩɩnda wã pa mi tʋk maaneg ye. Libag liuul ning sẽn yɩɩnda, a pa tõe n maan tʋke. Bale bõe yĩnga, liuul maanda tʋko ne a noorã. Yaa ne a noorã la a kẽngda n tɩ yãgs moodã n bẽesa n wa ta n wʋge ne a noorã. Wakat kãngã tɩ fo sã n dɩk noorã n na n yɩɩle, bala yɩɩlgme yaa ne noorã. La fo sã n tar yɩɩla, yaa wakat bʋg la fo na n me f roogã n maan f tʋka. Rẽnd gom-kãngã yaa sẽn na n tʋ nek tõnd yamã bilfu tɩ d bãng tɩ tʋʋm wãnkat toore, goam wãnkat toore. Yãmb sã n wa be goamã zĩigẽ, bɩ bãng tɩ yaa tʋʋm la sẽn narda. Tʋʋmã meng pa ninda tɩ bʋʋrã wɩsge. Rẽ n kɩt tɩ gom-gomd kãasã b pa tʋm-tʋmd kãas ye, pa tɩ la ye tɩ b yɩ tʋm-tʋmd kãas ye. Naoor wɩsgo y na n yãame tɩ bãmb n baood zĩig sẽn mi wɩdgã buud toor-toore, n mi yɛla sẽn zems la sẽn pa zemse. Sã n yik n pʋga n na n kẽngã zakẽ wã, pa gũus b sũur tõe n sãama ne bãng bed n ninga saba sẽn tog n põs zĩig ninga t'a sã n yi bɩ yẽ n mi bãngrã. Tɩ bõe, yaa goamã wɩsgã sẽn pa tũud tʋʋma. La naoor wɩsgo yãmb na n yãame tɩ ned ning sẽn kẽnda sɩɩ-sɩɩ n pa nong goamã, a sã n ta tʋʋmã zĩigẽ, yaa yɛla tʋʋm gãnda wʋgɔ. Tɩ a la gɩ sɩɩl ka wilg tõnd tɩ liuud ning sẽn yɩɩnda wã, a pa tõe n me tʋke. Rẽnd neb nins sẽn bas b tʋʋmã n tʋm tʋʋm zagdo, tʋm gom-gom zaala, bãmb dãmba b pa tõe n wilg kaset tɩ b tʋma tʋʋmde bɩ maana bũmb sẽn yaa sõma ye. A la gɩ leb n kẽngã taoore, b kõ tõnd tagsgo rũndã yibeoogã. B yeelame tɩ yẽsgo n yaa pipi zab tɩ kãsenga sẽn tar pãnga n yɩɩd zab teoog meng menga ra tɩ yetɩ n yɩɩd wa bug raoogo. La naoor wɩsgo yãmb yãtame tɩ ninsaalbã b basda pipi zab teoogã sẽn yaa yẽsgã, la b rɩk yaoolem zab teoogã sẽn yaa bug raoogã. B sã n wa tog n wẽnsa bɩ b yaoolem sã n lebg n wa rɩk pipi zab teoogã bãmb sẽn da sɩng n tara wã n kẽ sok mosã. Ra tɩ tɩ gom-kãngã wilgda tõnd ninsaalba sẽn pa tũud tɩrga la pa maad b yĩng n bao yel-manegdga tɩ b na n tõe n manege. Yãmb miime tɩ yãmb sã n dɩk bugraadã n na n kẽ taab n na n wẽ taaba, y na n halka taaba, y sẽn sõs n maanega, y na n wa zĩnd n yẽsame n kõ taab sugri n paam n vɩɩm ne taaba. La yãmb sã n mi rẽ tɩ yãmb base, yãmb na reng n yẽs n wʋm taaba, n yẽs tɩ bugraoog ra kelem ye, n yẽs tɩ sãang ra zĩnd ye, n yẽs tɩ ra bidg ye. Yãmb basda rẽ fãa gilli n dɩk zab teo ninga sẽn yaa sãang zab teoogã n yaa halkr zab teoogã n lʋɩs taoore tɩ bugraoogã vẽenda sẽn yi wã, a pa tar gomda sẽn na n tog n togs sã n paam kʋʋme ye. Vẽenda zãada kũumã n kẽnda n na n tũ yãk yõorã tɩ yãmb mi rẽ la y rɩk bugraoogã n tʋm vẽenda t'a tũ yãk yõore, tɩ yãmb me zĩnd ka n dɩka bugraoogo n tʋm vẽenda tɩ tũ yãk yõore, tɩ halk taaba n dɛgle n yaool n zĩnd mosã n yet tɩ pa zems ye, tɩ rẽnda d yẽse d lebg n wʋm taaba. Yãmb da bas n yẽsga yɛ la yaool n mi tɩ noorã bugraoogã a yɩɩda bugraoog ne zẽemã, a yɩɩda bugraoog ne vẽenã. Rẽnd yãmb sãn dɩk yẽsgã n luis taoore n zĩndi n kẽ zuta kalkõt pʋgẽ n dogla n wɩnga n siki, y na n yãa yel tɩɩm ning sẽn na kɩte tɩ yãmb da pa bu-raoogã rɩke wa yõor la yãkde la yãtame tɩ dũni wã zĩig zãnga wat yaa baga yaa bõn-dãmb dɩka bugraado teega bõn-dãmba tɩ lebg tɩ la tɩ bãmb me rɩk bugraado n teegba yaa zab teoogo la zab tɩ kãseng ning sẽn yaa yẽgrã b rɩka yẽn-degl ra tɩ yẽsgã yẽ la zab tɩ kãseng tɩ yaa la gɩ tẽeg tõndo tɩ d ra yĩm yẽsgã yell ye. D modg tɩ yel wo yel fãa gill pʋgẽ d sũyã sã wa pa nom ne taaba bɩ d ra pãb taab ye, d da ke taab ye, d da rɩk sũur wɩsgo n lʋɩ soke, d bao yam n kɩrge tɩ yamã sõng tõndo tɩ d zĩnd n yẽse bao yella tɩɩm. Ala gɩ zɩda bʋaka sɩd naaba sã n kõ tõnd tagsga la yel-bũnda rũndã yibeoogã yaa Wẽnd maa sãn fãa ning d sẽn boond tɩ eko wã. Sã n yɩ ne arzũma sẽn yɩ fevrier kiugrã sẽn 14 wã, a la gɩs zɩda baoka sɩd naab yel-bũndã b sẽn kõ tõndã wĩnigame tɩ neb nins sẽn n yãgdbã wat n tɩg n taa ne no-maasem tɩ tagsgã wĩnigame tɩ welg taab wakat sã n wa tɩg n ta tɩ neb a yiibã sʋka ned baa a ye pa b tol n maana bãngẽ dat n wĩnigame tɩ welg taab kãngẽ a pa wa pĩnd ye. La yaa Yakuba Zakob baari n na n kell n kẽ a pʋgẽ tɩ d paam vẽenem tɩ bala yaa safãn ning sẽn boond tɩ eko wã n kẽesa toog n yãagd tõnd tɩ d kõt yãmb yel-bũna ne tagsg yibeoog fãa wã. Yaa sɩda tɩ ne sãn fãa ning d sẽn boond tɩ eko wã sãn fãa n tɩrga sãn fãa sõnga d na yãaga taaba n paam Alagi Zida Bubakar sɩd naaba tagsga rũndã arzũma la b yel-bũnda yeelame tɩ yãgdbã daar fãa wata yaoolo la tɩ retard pa wat pĩnde n tar yãgbo n rʋɩsgo f wata retard. Gomdã a tɛga nana la sã n kẽesa vɩɩmã pʋgẽ yãtame t'a sɩd yaa botoone sõor waooga neb sẽn yiki n yãgd tɩ bãmb bee detaar n yãgd n dat n kẽng tao-tao yaool n pa na n ta tao-tao ye. Sã n pa wee fãa n sãame b tõe n tek n põname la pa baa fʋɩ yãgbã rig-rigã n wat ne rẽnda a baasgo yaa retard. Vɩɩmã meng pʋg yɛsa y na n yãame tɩ yɛl wɩsg buudã fãa fo sã n maag f menga yẽ yõod n yɩɩd. Rẽnd gom-kãngã wĩnigda tõnd maag n meng sẽn nafd ãdem-biiga a yaa kãadem pʋgẽ tɩ fo sã n yɩ rig-rigi pa gũusi fo sẽn pa rat pag ninga la sẽn na n tɩ rɩk bɩ fo sẽn pa rat rao ninga la sẽn na n tɩ rɩk a leb yaa ligd baoob zĩigẽ tɩ fo sã n pa maag f menga n tũ a soayã tao-tao tɩ fo yɩ fus tɩ b yet tɩ zagl la ligdã saba ka la ka tɩ fo zugã le sulgame a konga ligdã bale bõe yãg-yãga a na n taa retard bũmba fãa tara soay n tũude yaa naam n wat tɩ yãmb yaa vur-vur-vur yãmb zoe wudg wa t'a n pɩ naamã yaa tɩ ayɛ yaa tõnd la a nebã yãg-yãga sã n pa gũusi naamã wat n digda taoore tɩ yãmba reng taoor n tog n pe wa rãmb le poorẽ bale yarmã wẽedame la b maand tɩ taoor yarse wat lebga poorẽ yars yaa bõe sã n tar saoogã wẽ pirim lebg da be b taoora bãmb n be poorẽ mosã tɩ poorẽ dãmbã lebg taoor yarse. Rẽnd yaa sẽn na n tẽege tɩ yãmb sã n yãgd wɩsgo naoor wɩsgo yaa retard la y tata tɩ nin-kẽem sõngã yeel yaa tɩ f sã n dɩk n bɩ f kẽn bilf bilf yaa tɩ m yãgdem kẽn bilf bilfu tɩ mam yãgdem sã n kẽn bilf bilfu Wẽnd sakr poore f tatem la fo sã n dɩk tɩ fo yãgde tɩ bũmba n maan pẽre wã fãa gill fo yaa wã wã yaa toogo yãg-yãg kʋʋda waafo la pa gãndgd ye. Rẽnd rẽ fãa yaa sẽn na n tẽege tɩ fo sã n wag n kʋ n sãm tɩ fo koaalame n loog tɩ f na n gãneg mika zugã nan pa fo pa bedg ye a roob zugã bala keeda fo tɩ yaa problème ala gɩ goma ne tõnd ka n na n tẽegdo. Neb nins sẽn digd b wab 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 tɩ b sã n yã bũmb bɩ yaa wa b sɩɩga fãa yiime tɩ pa tol n tõe n zĩndi n tags tɩ bɩ la b maag b yĩnga n ges bãmb na n ning b naoorã zĩig ning tɩ yɩ sõma sẽn wʋma kibara bala sã n yik yaa wa b wɛɛ bãmb ne sãbg tɩ bãmb zoe n tɩ rɩk tɩ b tar wab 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 yĩnsã fãa gill rigd wotone naoor wɩsgo a laban-koa yaa toog zulsã kibar a baasgã wat n pa boto rẽnd Wẽnna kõd maag n menga zĩiga zãng fãa yaa biila rat n karme maag f meng tɩ rẽ la a wʋmda yaa biila rat n sagle maag f meng tɩ rẽ la f wʋmda yaa fo menga n dat yam maag f meng n pʋg tɩ f na n wʋmame la f sã n tar rig-rigi fo sẽn dat bũmb ninga fo sẽn yã bũmb ning tɩ fo nifrã fiig tɩ fo yamã menem tɩ fo kell n yik n pʋgd wa pe-baal mosã wã bãng tɩ fo wat na n tʋg n ta wã zoro pa yãmb la b sẽn da rata wã yaa yãmb n yɩ pipi n wa bal ka pa yãmb la b da rata wã la y rigriga yaa yik n kẽng n tɩ kõ y menga yaa nong bɩ tall yã yãg-yãge pa tat pĩnd yaa dẽ taar bala ala gɩ kẽngã tao dũndaar zũma n tʋg n wilg tõnd b tagsgã pʋgẽ b yeelame tɩ welg taaba wãnkat sã n wata tɩ neba yiiba ned baa yembr pa yeta bãngẽ tɩ welg taab kãng pa wa pĩnd ye b na yɛla woto welg taaba waama la yãmb wa na n welg taabã n far taab n bas taabã yãmb yiibã sʋka ned baa yembr pa yeele a sɩda m sũur pa noom ne welg taabã ye rat ya tɩ welg taabã noomã yãmb yiibã fãa a wĩnigda tõndo tɩ yãmb kaoosa wɩsg n yaool wã n welg taaba y rat sõmba welga taab meng tɩ ra zẽgr bala y ra pa le naf taab wã zĩnd ne taaba yaa wʋm taaba yaa naf taaba yaa sõng taaba yaa kẽ taab losormẽ la yãmb sã n wa be ne taaba tɩ baa yembr pa le tara to yõodo tɩ ned baa yem pa le rat n wʋma to kɩbar la yãmb ket n zĩ ne taaba tɩ wa sek yãmb na n wa yeelame tɩ mosã wã y na n weela taaba tɩ yãmb weel taabã pʋgẽ ned baa yembr ka be n be beene fĩgsd walla kĩgsd n yetɩ namsem lame ayo yaa sẽn zems bala a sã n wa yaa woto bɩ bãng tɩ yãmb sẽn da bas n taab hal depuis rẽn são tɩ bõe a yaa kãadem pʋga a yaa boto a yaa zood pʋga a yaa boto a yaa sula ne taab sʋka a yaa boto a yaa tẽes ne taab sʋka a yaa boto yãmb sã n wa pa le tõe n tall yõod ne taaba yãmb sẽn bas taab depuis são sãn ba rẽ sã n zĩ ne taaba lebga bõe nasaadã n boond tɩ hypocrisie wã ne moorã yaa bõe yãmb wʋm moorã rẽnd yaa wa yãmb be be soond y pʋsa ne taaba yaool n salem taaba n gomd goam nins sẽn pa sɩd ne taaba ned baa yɩ sẽn tara pʋ-peelem ne a tole ka be yaa yã wã saba wa ta tɩ yĩig yẽna n zĩ laadẽ tɩ yaa wa fo nonga lame mik ay a sãn yik a pa na n gi n tuda kudga meng la fo gãnems nengã n sẽoosa la yaool n zĩ ne taaba rẽnd sã n wa yaa woto a pa zems ye ala gi wĩnigãmba tɩ welg taabã wãnkat sã n wa ta tɩ sũsã n ka be ne ned baa yembre yãmb welg taabã meng ra sõmba maana depuis sãn pa rẽ yãmb wa maanda wãnkata ninga yaa nasaadãmb n boond tɩ toro taara ala gi zɩda bʋa kaas tɩ naab sã n kõ tõnd tagsgã la yel-bũndã yaa wẽndmã pʋg-sõngã sã n fãnda pʋg yelgemdã sã n fãnda sã n fãn ning tõnd sẽn kẽedẽ n pa sʋkd ned la ra wã tɩ boonda tɩ eko. Rẽnd yãmb paal radio wã kelgd yãmb paal television wã get bãmb ad wakat ning sẽn kõ tõnd tɩ tog n dɩk rasmã yopoe wã pʋgẽ re tɩ tẽne wã sẽn tãag arzũma yel bũna ne tagsg ala giisda boka sɩ naab sẽn kõ tõndã na n teka zĩ-kãngã tɩ le kõ tɩ sɛk tẽne wã sẽn wate sõora tʋʋm-tʋʋmdbã sẽn na wa rɩk yel-bũna ne tagsgo ala giisd naab sẽn na n kõ-bã n taas yãam Wẽnna sosgd fãa laafɩ. Salmata! Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, m na n bõosa foo ne Wẽnde. Wẽnda yembrã. Pĩnã, bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu. Fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnd ye, yaa n kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye, nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sẽn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko. Mam ya wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zagsa t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kõm be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg, mam datame n yi. N kẽng yɛ. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar barka, yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Savane FM radio kanubagaw, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka, an ka tarata foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Sali Some kumakan bari ɲɛfɛ, Lamini Gigima mansin kunna, an bɛ foli bila ka. Savane FM 103.4, la radio des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Dans l'actu, je voulais vous signaler l'exploit d'un jeune Burkinabé, il s'appelle Amzi. Alors lui, il est incroyable. Je connais ce que tu veux, mais je peux pas te le donner. Un homme qui fera tout pour toi, je suis pas celui dont t'as rêvé. Ouh, Prodicus X fait F4. Je veux que tu t'éloignes, je suis un banlieusard. Tes parents ne feront pas de moi. Je bosse tous les jours, dans la nuit je rentre tard. Tu mérites quelqu'un de mieux que moi. Fais ce que je te dis, moi je fais ton bien. Je peux pas t'aimer comme les millions. Elle veut que je lui donne, donne, donne mon amour. Désolé, je suis pas l'homme de tes rêves. Donc arrête de me kiffer, ouais. Viser, ouais. Trouve-toi un mec plus bien, je ne pourrais pas t'aimer, ouais. T'apprécier, non, t'as pas connu ce que veut dire la S. Arrête de me kiffer, ouais. Viser, ouais. Trouve-toi un mec plus bien, je ne pourrais pas t'aimer, ouais. T'apprécier, non, t'as l'argent, il te manque l'amour. Donc arrête de me kiffer, viser, toucher, nanana. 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 Oh, écoute ce que je te dis, c'est pour ton bien, oh. Il faut Faut bien que tu changes, t'assimiles jamais ce qu'on te dit. T'en fais tout le temps qu'à ta tête. Combien de fois dois-je te faire comprendre qu'entre nous il n'y a pas d'essai? Je ne peux pas te dire oui pour demain. Ma métamorphose va peut-être t'arranger. Même si un jour je devrais te quitter, ça m'étonnerait vrai que ce soit pour toi. Je veux que tu sois heureuse loin de moi, avec un homme qui prend soin de toi. Arrête de pleurer, j'aime pas ça. T'es plus belle quand tu souris comme ça. J'ai vécu dans la hesse, moi je veux plus de ça. Mon passé, moi je veux plus le voir. Il faut que je m'étonne, je veux pas que mon fils live sa life de rêve comme moi. Donc arrête de me kiffer, ouais, viser, ouais. Trouve-toi un mec plus bien, je ne pourrais pas t'aimer, ouais. Apprécier, non, t'as pas connu ce qui veut dire la hesse. Arrête de me kiffer, ouais, viser, ouais. Trouve-toi un mec plus bien, je ne pourrais pas t'aimer, ouais. T'apprécier, t'as l'argent, il te manque de l'amour. Arrête de me kiffer, viser, que je suis nanana. Arrête de me kiffer, viser, que je suis nanana. Arrête de me kiffer, viser, que je suis nanana. Arrête de me kiffer, viser, que je suis nanana. Ouh. Appelle-moi Nexus, ah oh ah ah. Prodicus, problème d'Afrique, mais je vais pas le faire. Louis Lady, d'arrête de kiffer, kiffer. Wesh, trouve-toi un mec plus bien qui dira pas alors bye bye. Un jour. No flex zone, MHD, ma gloire. Demande à 6 casse francs, 6 casse, 6 casse, kill. Oh. Fine, I'm a one, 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 yeah. Fine, I'm a one. Come down. Petit Bouba en Non mais one music, maintenant konyana ame briller. Fati beke, kadi anga nego bema auniche. Nusanya ni fati de becha ikodi, kalma nga konyana ambe ala fobi. Yeah. Victory, je fais la danse de Victory, je sors la phase de Victory, on va chanter dans la Victory, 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 Victory. On va crier Victory, on va chanter Victory, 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 Victory. C'est pas c'est valide, on va pas du tout compliquer. On va s'amuser parce qu'on a triomphé. Venez, venez les amis, on va chiller. On est sapé, sapé, on va tout rater. On a des billets, on va tout dépenser, sans même penser. Oh. Talk on my number one, talk on my fight, baby. Talk on my team, baby. Never for our niche. Give me the donna, never take a fetchy. Jam for them man, they better feel. Halanyana them man, bim beg a fetchy. Jugu ya da bla, don't know level fetchy. I know them mama know they do. Yeah. I know them papa know they do. Yeah. Now me one music, maintenant go nyana, ame briller. Fati beke, kadi anga nego bema auniche. Nusanya ni fati de becha ikodi, kalma nga go nyana ambe ala fobi. Yeah. Victory, je fais la danse de Victory, je sors la phase de Victory, on va chanter dans la Victory, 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 Victory. On va crier Victory, on va chanter Victory, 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 Victory. One more night, je fais les jaloux avec ma lifestyle. Yeah. On ne vit que one time, j'en profite au maximum avant de fly. Je suis en guerre, je sais pas contre qui. Et ça encore et encore, c'est pour toute la vie. C'est les autres qui cherchent à compétir. Je fais ma vie tranquille, un peu comme Punabi. Gandango super amzi for me mambi. Mbora na yalsa tondo yevala naki. Face aux ifake, concurrencité. Toi et moi, Tikeli est champion à côté. Attire taka, attends ça web. L'heure de la victoire, prenez mon trophée. Soki ne babe, soki ne babe. Yam na mana point, yam, yam na mana point. On va crier, aïe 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 aïe. On va sauter, aïe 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 aïe. Dans le cadre des activités marquant la célébration de la Journée internationale de la femme, Savane Media organise du 25 février au 8 mars 2022 devant ses locaux à Cissé la deuxième édition de sa foire du 8 mars destinée à la valorisation du travail des femmes. Placée sous le thème Autonomisation de la femme pour l'autosuffisance dans un Burkina Faso résilient, il s'agit d'une grande foire populaire consacrée principalement aux produits locaux et surtout destinée à mettre en valeur le talent et le savoir-faire des femmes artisans, productrices, créatrices et transformatrices de notre pays. Des produits agroalimentaires aux articles d'habillement, en passant par les produits de l'artisanat et autres produits de grande consommation, c'est tout le talent de la femme burkinabé qui s'expose devant Savane Media. Des stands d'exposition vente, des formations capacitantes au profit de femmes déplacées internes, des espaces maquis où vous pourrez déguster des spécialités culinaires de notre pays et une grande animation podium chaque soir avec les plus grands artistes de notre pays. Artisans, commerçants, présidents de coopératives, associations de producteurs, transformateurs et transformatrices, promoteurs de produits locaux, cette foire est la vôtre. Saisissez cette grande opportunité pour faire connaître et proposer vos produits au grand public. Réservez dès maintenant votre stand en appelant au 68 49 04 05 ou au 71 47 83 43. Vous pouvez même bénéficier d'un stand offert gratuitement par Savane Media si vous êtes promoteur d'un produit totalement inédit et particulièrement original. Pour ce faire, postulez en envoyant la présentation de votre produit avec vos coordonnées par WhatsApp au 76 85 09 60. La grande foire de la promotion des produits locaux et de la valorisation du travail des femmes, c'est du 25 février au 8 mars devant les locaux de Savane Media à Cissé. Envie de regarder uniquement du cinéma africain? Désormais, c'est possible. Les abonnés Africa Stream peuvent regarder les meilleurs des films africains. Mais aussi des séries et bien d'autres programmes. Elle a embrassé papa, je l'ai vu. Tout cela depuis chez vous, à la maison, sur votre téléviseur et partout ailleurs, sur votre smartphone, PC et tablette. Pour un abonnement mensuel de 5000 francs CFA, soit 8 euros ou 10 dollars. Africa Stream, le cinéma africain en un clic. Moun Société Immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, comme Sénégal, Koubré, Kambouensé, Bobo, Manga, Bindé, Kaya et bientôt dans d'autres localités. Pour vos besoins en logement sécurisé, être chez vous, Moun est la solution. Société Immobilière Moun, agréée au Burkina Faso. Située à Ouagadougou, derrière Coris Bank Siaou. Infolai 25 37 05 08 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien 78 81 09 25. Email moun.imo.yahoo.com. Moun, la solution immobilière. Société IP Plus vous offre la météo des affaires. météo des affaires vous a été offerte par la société IP+, le numéro 1 du haut débit. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Pagb la ra pa sẽn geta b toɛɛga tẽngrã Savane TV pʋʋs n be ne yãmba ne woto wãnkato. Yaa sɩda limor koabg la a wɛɛ sẽn loogã tõnd goma ne yãmb pʋʋsg yelle la d kõ yam sɛke tɩ rũndã d na n goma yãnd yelle la bãng-yã tɩ tõnd da zoe n talla sõsg sẽn loog poorẽ n gom ne yãmb yãnd yelle la pa yãn kãng goam la tɩ na n gom dũndã wã ye. D na n gom yãnd ning yellã yaa ninsaala Wẽnnaam sẽn maana la a leb n maane ludg n kõ t'a luta menga. Ninsaal yãnda Wẽnnaam sẽn kõ a tõog t'a tõe n luda yãnd tara võore. Wala rũmsã yãmb pa na n yaa rũng t'a tão kurige sẽn yɩ bõn-mugsã buud fãa a bõn-yɩgde sẽn pa yɩgde a fãa tara yãnde la pa tar kuris n ningdẽ a tɩ tɩ b tara yã tɩ yãnda yaa bõe ninsaal taoorã yaa yãnde rũmsã yẽ bãmb me tara taoore n tar n doagdẽ n tar n lootẽ la pa yãnd ne bãmba ye bala Wẽnnaam pa maan tɩ bãmb ne tõnd yaa yembre la Wẽnnaam sẽn yiise Ãdem ne a Hawa wã a kõa bãmb me yãnde wala a sẽn kõ rũmsã yãnda la a maaname tɩ ninsaal burkĩndã yĩnga a yãnda solgdame pa tog n wilga yãnda ye tɩ sã n gese pipi taoor tɩ Wẽnnaam kõ Ãdem ne a Hawa tõog tɩ b tõe n maan bũmb n lud b yãndã yaa vãad la b reng n yãk n lud b yãndã vãado la b yãk yã tɩ ra wa luda raoolmã tɩ pagã luda poglmã la d yaa bãmb b yiib bal n da be beene sã n pa malɛk rãmba bũmb pa paas be la bãmb b yiibã ne taabã menga yaa yãnd tɩ b get taaba bɛɛra la d sẽn wat a zug rũndã wã yaa tɩ d gesame tɩ neb n dɩk yãnda t'a pa le yaa zu-loɛɛ ne be n tɩ yɩɩd fãa Hawa poorẽ dãmba la tɩ pagbã pagbã b fũ-yɛrdee wã b na kẽndr wã b pa ges tɩ b me sẽn wilgri a yaa.